Salut, c'est un pour toute une nouvelle vidéo. Donc c'est un première vidéo où on voit dans le carré. On va faire un ipope opening. Il va peut-être me dire quelque chose, de vous dire quelque chose, je sais pas. On va faire, je sais pas, un pack opening. On va faire un petit coffre en argent, 3 cartes. Enfin du bel combat et ce que tu fais. Donc désolé de m'avoir pas vu. Dit ok, je vais faire un combat amical. Je sais même pas s'il est en ligne encore, hein. Donc faut attendre. Désolé, en fait ma tête elle est pas vraiment comme ça, je suis comme ça aplati. Je suis vraiment désolé, hein. Non, je suis pas comme ça, il fait pas de combat dans ce. Ah non, je veux pas quitter le clos, c'est trop malade. Non, mais il dit ok, hein. Après il répond plus, hein. Donc attends, il va dire dis aux abonnés, je sais pas quoi. Enfin, de dire je sais pas quoi, mais je sais pas dire. On va faire, désolé, vous voyez pas me décor, notre prochain va être comme ça. Donc, après, on va me voir, je sais pas, je vais faire des miniatures, pas des miniatures, mais en fait, je vais faire un côté où il y a ma tablette et un côté où on me voit. Donc, ça veut dire, j'ai bientôt 1000 pièces et les mecs, regardez, je suis à 1000, je suis à 10, je suis à 1336 sur 2000. C'est pas fou. Ah, le mec, je suis que RN5, c'est pas un prank, regardez. C'est juste, regardez. Le bullet de combat, il est RN3. Je vous le jure, regardez. Mec, les mecs, c'est la future barbare. Mais ils sont où? Il y a le bruit, mais. Et les mecs, à RN 1, il y a le chasseur et le chaucheur de cochon. Les mecs. Et après, là, il y a tout ça. Il y a tout ça, ouais, il y a plein de choses. Hein. Et ça a changé. Ah, et aussi, il y a le mineur RN4 et RN5. Donc, je suis RN5. Dans les quêtes, au pop géant, je suis à 30 sur 300. Donc, c'est pas fou. On va changer de quête. Oui. Oh, faut ouvrir 10 coffres. Donc, ça va. 10 coffres. Ça va ouvrir 10 petits coffres. Enfin, 10 coffres. Donc, un coffre à couronne. 37. Garde les dégâts. Je peux peut-être avoir le chantier. Je sais pas. Attendez. Il est toujours là. Pourquoi il dit rien? Il y a un problème. Ah non, je pense que des feuilles de donc faire un petit combat de ces deux dans mon deck. Il est bien un peu quand même. Je vous dis mon deck. Ballon niveau 2, bientôt niveau 3. Niveau 4, sorcier. Niveau 5, mini PK. Niveau 3, belly de combat. Niveau 2, prince, bientôt niveau 3. PK, il est niveau 2, je peux le mettre niveau 4, mais j'ai pas assez d'or. Niveau 2, bébé dragon. Sorcière, niveau 2, je peux la mettre niveau 3, mais j'ai pas assez d'or. Et mon chevalier peut être niveau 8, il faut mettre combien? Qu'il soit niveau 8. 2000. Ah oui, bon, ça va. 2000. Ah bon, bah. Mais oh, si j'avais 70 gemmes, j'aurais pu. Donc, désolé si ma tête elle est un peu aplatie. Hein. Mais dans une autre vidéo, ma tête sera pas aplatie, donc je suis désolée. Donc je suis désolée, mon départ il est là. Ah mince, je vous montre pas, parce que dans les autres vidéos, vous allez dire ah cool, il est cool en fait son départ. Attendez, c'est sûr, ça fait combien de temps? Et donc, la dernière vidéo. Ah, attendez, il fait quoi? Oh non, il a quitté le clan CR7. Pourquoi il a quitté le clan? Attends, quel clan? Pas de clan ça. Ah ça, pourquoi je vais écrire pourquoi elle a quitté le clan. Ah non, qu'est-ce que j'ai écrit? Donc, genre de... les mecs,
déjà, je vais vous montrer quelque chose. Je vais vous montrer quelque chose. Je vais vous montrer quelque chose. Et comme je vous ai dit, je vais vous montrer quelque chose. Ce que j'ai fait aujourd'hui, enfin, que j'ai viens de ramener aujourd'hui. Donc, je sais pas pourquoi elle quitte avec l'eau. Je s'y parle plus. Pourquoi il fait pas de combat? Il fait un combat. Ah mince. Attends. Pourquoi il répond pas? Ah, c'est peut-être sa mère qui s'appelle, je sais pas. Les mecs, quand je serai niveau 8, je pourrai faire ça et regardez. Je peux gagner des coffres de tournoi. Ça veut dire que j'aurai des coffres de tournoi. Je ferai des vidéos dessus. Les mecs. Et aussi, je crois qu'on gagne des cartes. 1100 cartes. 200 cartes. On va faire un petit combat 2 contre 2. On va arrêter la vidéo. Donc, il faut que je me dépêche parce que au bout de. Quand la vidéo est trop longue, faut que je fasse quelque chose. Je sais même pas ce qu'il faut faire, mais je me dépêche. Hein. Désolée. Hein, de ça. Ah mince. Désolée. Donc voilà, on se prépare, on va mettre le petit sorcier. Ah mince, j'ai dû. What? C'est quoi ce gueule? Bon, on va avec le petit Pékin. On va arrêter le 7. J'attends pour protéger. Hein, parce que... Et puis voilà, on va protéger. Attends, avec le petit Pékin. Enfin, le petit mini Pékin. Et après, mince. Ah ouais, le dragon il protège bien. Je vais mettre le petit bébé de combat là pour dépousser le petit parce que comme première fois, le bébé de combat niveau 5 balle au mousquet, enfin niveau 3 balle petit sorcier faut que je me dépêche. Ah cool. Là il a bien gros avec le petit ballon pour aller-retour pour rien, je vais tester. Ah oui, désolé qu'on m'a pas vu, donc on fasse très vite. Hein. On fasse très vite. Ah là, on va... Ah, c'est bon de ça, là. Ah ouais. Désolé pour la oh, tous ces squelettes.